Apa ini, Spot? Sesuatu yang penting. Tada! Peta operasiku untuk membambusel Pinka. Peta operasi. Dengan sepatu seluncur pegas milikku. Aku akan pergi melalui terowongan bawah tanah ini. Dan mencuri Pinka untuk diriku sendiri. Ayo, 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 ayo. Ini terlalu keras. Aku harus cepat menggali terowongan ini. Acuh, kenapa dingin sekali hari ini? Apa yang kau lakukan di sini, Duda? Apa itu? Ini bagian dari rencanaku untuk mencuri Pinka. Bukan urusanmu. Biarkan aku sendiri. Aku sibuk sekarang. Harta karun? Iya, harta karun tanaman kristalku. Kita lihat apa yang sedang kau lakukan. Apa? Tidak ada apa-apa di sini. Tidak apa-apa. Itu aneh sekali. Tapi ya tidak terlalu banyak sekali di dalam sana. Kenapa aku repot-repot? Tidak ada harta karun di sini. Ini hanya air yang penuh. Tapi memang ada harta karunnya. Mereka dingin, panjang, dan langsing. Dan mereka berkilau. Aku pergi mengambil mereka sendiri seperti buah. Terserah kau saja. Tunggu dulu. Mereka dingin, panjang, langsing, dan berkilau. Duda pasti berpikir kalau bukan itu harta karun. Ngomong-ngomong, Duda, bisakah kau bantu aku menggali terowongan untukku? Tidak mau. Tunggu, Duda. Kita buat kontes yang seru. Jika kau menang, aku akan membawamu ke tempat harta karunmu. Sungguh? Tapi sebuah kontes apa? Sangat mudah. Ini sebuah kontes untuk melihat siapa yang bisa beraksi paling menakjubkan di atas es. Tapi, jika kau kalah, Duda, maka kau harus melakukan sesuatu untukku. Bagaimana? Ya, oke. Sekarang, kenapa kamu mau itu? Jangan cemaskan itu. Kau akan segera mengetahuinya juga nanti. Apa harta karunku benar-benar ada di bibir yang beku? Aku jamin itu. Puki, bilang pada yang lain untuk datang ke danau yang beku. Oh, baiklah, Scott. Nah, sekarang berangkat. Oh, dinginnya. Kenapa Scott mau kita datang ke danau yang baku ya? Scott bilang dia akan menunjukkan pada kita sesuatu yang menyenangkan. Kita lihat saja. Apa ini seluncur es? Tapi mereka kelihatan sedikit beda. Hei, ini milikku. Harta karun apa yang kristalku menghilang? Tapi Scott bilang dia tahu di mana aku bisa menemukan mereka. Benarkah? Kita akan adakan kontes. Jika Duda menang, maka aku akan beritahu dia siapa pelakunya. Dan jika aku yang menang, dia akan mengabulkan keinginanku. Kedengarannya bagus. Aku tahu aku akan menang. Wow. Benarkah? Dada, Bubble, Kegel, kalian adalah jurinya. Jadi perhatikan kami baik-baik. Oh, juri ya? Baiklah, kami akan jadi juri untuk kalian. Sekarang, untuk ronde ini, kita akan lihat siapa yang punya teknik berputar paling baik. Baiklah, bersiaplah untuk jadi terpesona. Ini dia penemuan terbaruku, seluncur yang memantul-mantul. Duda, kau lihat tadi? Ya. Hah? Apa ini? Aku tidak percaya ini. Duda, tadi itu keren. Kau punya teknik yang luar biasa.
Aku tidak boleh kalah. Puing. Duda, apa kau bisa menjaga keseimbangan dengan satu kaki? Duda, lepaskan. Aku bilang lepaskan. Aku kalah. Ini tidak bisa diterima. Akan kutunjukkan pada kalian seperti apa kehebatanku. Hati-hati, Star. Esnya mulai pecah. Tenanglah, Cable. Jika ada yang bisa melompat setinggi aku, maka aku akan menjadi pamannya monyet. Orang yang tidak melewati batas itu. Jangan khawatir, aku akan merubah seluncurku. Bagaimana menurut kalian? Aku lebih baik dari Duda, kan? Seluncurku tidak berubah. Asta, jangan bergerak sedikit pun, tetap di tempatmu ya. Oh tidak, esnya pecah. Aku rasa Pika terlalu berat. Benar kan? Oke, baiklah, sangat pintar. Tangan Pinker tidak cukup panjang. Aku rasa kita harus terbang. Tidak akan berhasil. Aku yakin kita bisa melakukan super. Tidak, jangan mendekat lagi. Ini burung. Paling Pika menembakkan skor lebih jauh lagi. Tidak. Tolong bantu aku, selamatkan aku. Aku menangkapnya. Star, kau baik-baik saja? Wow, harta karun batang es, Duda. Batang es? Apa ini disebut batang es? Iya, Duda. Batang es terbentuk saat air menetes membeku menjadi es di cuaca yang dingin. Wow, menakjubkan sekali. Kalau begitu ini adalah harta karun batang esku. Harta karun batang esku. Yeay. Harta karunku adalah diskon itu kecil. Tentu saja, batang es itu perlahan-lahan akan mencair karena hangatnya sinar matahari. Itu tidak ada lagi harta karun batang es. Hei Duda, aku tahu tempat yang paling spesial di mana ada berjuta-juta batang es. Kau tahu? Ayo kita ke sana sekarang, Dada. Mencari harta karun batang es. Ayo. Aku ingin. Apa tidak ikut? Aku sudah cukup dengan es hari ini. Kenapa ini? Berhenti! Aku bilang berhenti! Ibu! Bagi Duda, batang es pun bisa jadi harta karun. Hai teman-teman, lihat sekelilingmu dan coba temukan harta karunmu sendiri.